Cool. Tað er spæla Modern Warfare 2. Multiplayer. Xbox Live. Whatever, hatta her. Find match, team deathmatch. Great. Hvat faen kann eg gera? Sniper. Whatever. Ja, eg eri level 12, eg sá ikki, ja, eg veit. Hvat er tað? Tað er ok, ok. God damn it, nær kemur tað? Oh shit, tað klikkar meg. Okay, let's do this. We Spanish. Changing map. Let's do this. Team deathmatch. Shit. Let's do this. Reload. Ah! Friendly Predator missile inbound. Oh yeah. Ah, shit, tað sá hann ikki. UAV online. Ok, hvar er tað? Ok, tað er her. Care package on the way. In your balls. Nei! Tað sá meg. Changing mag. No! Fast ass. Okay. Skor sum fær seg fyrst. Care package on the way. Extra luck. Yep. Target down. Friendly Harriers inbound. Target neutralized. Holy shit, tað gongur. UAV online. Eg fann meg. Eg vil vera friendly fire nú. Tað vil eg tá. Tossing stun. Whoa, what the... Ah! So tú veit, eg var har. Changing mag. Target neutralized. Cover me, I'm reloading. Langt, fuck. Okay, fuck it. Ah, fuck it. Target neutralized. Flash out. Stick. That's bloody. Tango down. God damn it, tú rakti hann. Target down. Changing mag. Oh yeah. Oh shit. Okay, drop that. This is a fun day. Frag out! Cover me! Flash out. Flash out. Oh. Nei, ikki meg. Defeated. Don't let this happen again. Alvo neutralizado. Tað er beint meg. Hvussu helviti? Shut down.